Адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдон ӕвӕстиатӕй хицауадмӕ хӕццӕ кӕнын. Ахӕм хӕс Битарты Вячеслав сӕрмагонд ӕмбырды сӕвӕрдта йе ххуысгӕнджыты цур. Мадзалы архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы 130 ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнӕджы нӕ республикӕйы алы районтӕй. Кадджын уавӕры сын радтой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Ног ӕхсӕнадон куысты тыххӕй архайджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты разамонӕг Таучелаты Константин Битарты Вячеславӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, адӕммӕ ахӕм хуызы йе ргом кӕй здахы, уый тыххӕй. Ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ радтой фӕрстытӕ дӕр. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй адӕмы хсӕнмӕ хъӕуы цӕуын. Ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй ис базонӕн, чи цӕмӕй тыхсы, уый ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Вы непосредственно общаетесь и должны общаться с народом и знать мнение изнутри, так сказать. И я хочу через вас выстроить обратную связь с населением нашим, с каждым населенным пунктом. И оперативно я хочу иметь информацию, оперативную в том числе информацию, от каждого из вас по той или иной проблеме в каком-то из населенных пунктов.